أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Chers frères et chères sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sertennman, tou grander, tou eloz, li apartenir a Allah Rabbul Alamin, selwi ki finn fer nou zwenn ankor enn fwa dan so lamezon, afin ki nou anrisi nou konesans konsernan din Allah Tabaraka wa Ta'ala. Chers frères et chères sœurs en islam, size ki avek nou, nou konn so tit, kom enn rapel, nou kapav tradir li dan enn lot fason, se kelke bann rekonpans ki atase avek lamaladi. Ki bann rezon ki fer li Allah, li finn fer enn personn, enn individi, ki li swa enn misie ou enn madam ki ena iman, touse par bann maladi, se ke ena bann rekonpans espesial ki Allahu Jalla wa Ala li finn rezerve pou enn personn ki li Allah li finn donn li maladi. Parski maladi, se zis Allah ki done, e gerizon konsernan maladi, se zis Allah ki donn gerizon. Dokter, bann medsin, zot sinpleman enn mwayin. Me ash-shifa, lagerizon, kisannla ki donn sa? Se zis Allah. Nou finn aprann ki enn personn, kan li ti an bonn sante, li ti kontan, li ti zwaye, li ti pe kapav manze, bwar tou kitsoz, me selman Allah finn oule fer li travers par bann maladi mintnan, parey kouma li ti kontan oparavan, kan li ti an bonn sante, mem kan li finn tom malad, li bizin kontign kontan. A okenn moman, fode pa li vinn enn personn ki linn dezespere avek lavi aster, parski linn gagn enn maladi, li trouv so prosin pe kapav fer tel, tel aktivite, li pa pe kapav fer. Fode pa enn mizilman li pran li dan sa fason la. Enn bon kitsoz ariv nou, alhamdulillah. Enn move kitsoz osi ariv nou, alhamdulillah. Kifer Allah finn donn nou maladi? Parski Allah finn rezerv bann kado pou nou dan dounia e dan axirat. Savedir si mo pe viv bien, alhamdulillah, tou korek, lekor bon, mo carry on. Dime si mo finn touse par enn maladi ki arive, mo carry on. Parski pa sa ki pou fer mwa mor avan oubien mor apre. Parski la osi ena bann rekonpans la ki Allah finn rezerve, li pou donn mwa sa kan mo pe malad. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله." Li dir nou koumsa, enn mu'min, enn krwayan, e enn mu'mina, enn krwayant, savedir enn misie e enn madam ki ena iman, zot kontigne, tann bien, kontigne. Savedir, li pa'nn gagne non, me li pe kontign gagne. Li pa'nn teste non, me li pe kontign teste. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li kontign fer fas a bann tes dan limem, savedir Allahu Jalla wa Ala, li donn sa krwayan la enn malad, oubien li dir dan so bann zanfan, tes la vinn lor mwa. Hadis la, li pe koumans lor mwa an premie, deziem, li vinn lor so bann zanfan. Dime Allahu Jalla wa Ala, li kapav donn enn personn, enn koup, enn zanfan ki andikape. Kifer mo'nn gagn enn zanfan koumsa? Pa mwa ki teste Allah. Allah ki teste mwa. Tou dimoun so tes li diferan. Tou dimoun so tes li diferan. Mo pena pou al poz kestion mwa, ki mo fer? Ki mo fer? Mo kontign fer fas lavi. Sa se mo tes, alor mo bizin gete kouma mo bizin deal avek mo tes. Li, Allah finn oule donn li so zanfan an bonn sante. Kifer enn personn li pe fer tou zefor, mama, papa pe al swalat, Pe fer Hajj, pe fer Umra, pe fer tou pou okip zanfan, me selman zanfan la inn arive tom dan move sime. Linn arive tom dan sime traver, linn tom dan brown. Me selman mama, papa la pe fer zefor zot. Se pa enn mama, enn papa neglizan, answit kan zanfan inn tom dan bann fleo, zot dir koumsa, to kone, ena bann profet, mem zot zanfan ti dezobeir zot. Pa sa, sa. Isi, mo pe fer tou mo bann zefor, alhamdulillah, pena dout. Mo pa pou kapav fer zefor kouma bann profet inn fer, kouma bann sahaba. At least nou fer zefor. At least nou fer zefor. Me selman zanfan la inn pran sime traver. Be sa mo tes. Sa nou tes. Tes la pou vinn lor mwa an premie, answit li kapav lor mo zanfan, e Rabbul Alamin, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, e dan so rises. Mo ti enn personn, mo ti ena boukou klian, alhamdulillah, travay ti pe bien marse, a ki pwin mo ena travay, selman mo mank travayer. Telman mo ena travay, mo mank travayer, mo pe dir tel, tel dimoun, e, so gagn tel dimoun amene, nou pe rod tel dimoun pou fer tel travay. Mo fer advert dan lagazet, parski mo pe bizin rekrit travayer. Alhamdulillah. Me ariv enn moman, Covid inn pase, travay inn devinn anba lao. Avan, kan ti ena boukou klian, kas ti pe rant boukou. Aster kan kas pe rant mwins, eski enn mizilman, li, wi, mo fer tou mo zefor afin ki mo kapav reboost up mo biznes, pou ki, vedir, mo pa al fer fayit, zefor la mo bizin fer. Me selman, kouma mo ti pe viv avan, mo aret viv, mo al swiside, mo fatig latet, mo perdi latet, mo vinn fou? Non, nou carry on avek lavi. Nou carry on avek lavi parski mo rizk, Allah inn fini ekrir. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ziska ki li zwenn avek Allah dan enn eta ki pena okenn pese avek li. La ilaha illallah. Parmi bann rezon ki fer Allah li finn donn nou maladi, se ki pou fer expiasion de nou bann pese. A ki nivo? Kan mo pe zwenn avek Allah, pena okenn pese avek mwa. Rabbul Alamin inn fini netway mwa, li oule kan mo pe zwenn avek li, mo vinn ar li dan enn leta pir, prop, depi mo bann pese. Enn bon nouvel. Enn personn ki touse par enn maladi, kouma sa hadith la vini, sa rekonfort so leker. Sa rekonfort li, fer li gagn gou pou reviv dan lavi. Parski ena defwa antan imin arive, nou ena bann febles, bann mankman. Enn dimoun kan touse par bann maladi, li tris. Arive antan imin. Me selman, kan li pe aprann konsernan bann hadith di Profet sallallahu alayhi wa sallam, konsernan bann verti ki fer Allah finn donn li maladi, be alhamdulillah, lestoma la reouver. Mem avek enn lipie pe bwate, mo pou kontign viv, mo pou kontign viv, mo pou kontign lager avek dunya, parski ena rekonpans pou mwa ladan. Enn ki an bonn sante pa pe gagn sa la li. Sa rekonpans la, pou kisannla sa? Kan linn prezant, linn zwenn avek Allah, li finn prop de so bann pese, pou enn ki finn touse par bann maladi. Allah finn teste li lor limem. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Avan, mo ti an bonn sante, Allah inn donn mwa enn lot rekonpans. Inn fer mwa resi al fer Hajj. Inn fer mwa resi al fer Umrah. Mo'nn resi fer Umrah Ramadan, alhamdulillah. Si mo ena lemwayin, mo ena plizier fwa, alhamdulillah. Me aster mo ena kas, mo pa pe kapav ale. Parski dimoun la inn touse par enn maladi. Me get dan ki fason li gagn rekonpans la aster. Rekonpans la kontigne de kote, wi ou non? Nou pa pran li enn sel kote, sa bonn sante. Nou pa pran li enn sel kote. Mem to dan leta malad, to'nn kouloute lor lili, to pe gagn rekonpans la. Ki rekonpans? Enn parmi, se ke nou bann pese pe et efase. Kan nou prezant devan Rabbul Alamin, pena okenn pese dan kont. E kouma nou dir, bann hadith ki koz konsernan expiasion de bann pese, sa li fer referans a bann peti pese ki nou'nn arive komet dan sa dunya la. Me, kanta bann gran pese, sa li nesesit ki enn mizilman li fer tawba lor sa bann gran pese la. Enn parmi bann lexanp, si enn mizilman arive konsom labwason alkolik, sa li nesesit seki apel tawba, parski li form parti dan bann gran pese. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, mintnan dan Ibn Majah, Li dir nou, "فما يبرح البلاء بالعبد." Li dir bann eprev kontign tous enn esklav, ziska ki zot kit li pe marse lor later e ki li nepli ena fardo lor li. Ki vedir fardo? Se ki li nepli ena pese lor li. La ilaha illallah. Bann tes vini dan mwa, oubien dan mo zanfan, oubien dan mo rises, mo pe pas par enn bann etap difisil, larm pe koule dan lakaz, pe bizin galoup deryer dokter, bizin al fer bann operasion, bizin al fer tou. Se bann eprev difisil pou enn selwi ki ena iman. Nou soufer, a ki pwin ziska larm pe koule. Larm pe koule. Me selman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sa dimoun la, kan li pe mars lor later, li nepli ena fardo lor li. Ki'nn arive? Rabbul Alamin finn fer li pas par sa etap la, pou ki an retour, sa Allah, ki li fer? Li debaras li, li netway li depi bann pese ki sa serviter la, li finn komet. La ilaha illallah. Kouma nou pe redir bien, enn mizilman, li bizin kondisionn li. Kondisionn li. Avan mo ti ena lasante, mo ti pe kapav rod bann rekonpans dan bann fason ki ti pe nesesit lasante, alhamdulillah. Mintnan, arive inn tom malad, pa pe kapav fer, la osi bann rekonpans la vini. Touletan nou pran pasians dan bann difikilte, nou kontign pans bon lor Rabbul Alamin. Sa leta ki nou ete de nou azordi la, se Allah finn oule sa. E samem meyer leta, sitiasion ki nou kapav ete. Rabbul Alamin inn deza fini dekret sa pou nou. Lot parmi bann rekonpans ki atase avek lamaladi, se ke atraver bann malad, kan dimoun linn touse par malad, sa enn okazion pou sa personn la, pou li gagn rekonpans san fer boukou aksion. La ilaha illallah. Sa se enn mwayin, sa dimoun la kontign gagn rekonpans, me selman li pa pe bizin amenn bann gran, gran aksion. Kouma sa? Nou aprann li. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah dir. Dan sa hadith la, Leprofet pe dir nou ki li Allah li dir. Ki Allah dir nou? Li dir nou koumsa, si mo fer tes avek enn parmi mo bann esklav mu'min, savedir ke Allah fer tes avek enn selwi ki ena iman. Ki li swa enn misie ou enn madam, an retour, kan Allah pe teste li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Fahamidani", sa personn la li fer eloz, li glorifie Allah. E li pran pasians lor seki Allah pe teste li avek sa. Allah pe fer tes lor mwa, ki mo dir, "Alhamdulillah." Mo glorifie Allah e mo pran pasians lor sa etap difisil la. Mo pa al plengne. E Allah, ar mem toukou. Zis mem to'nn trouve, o Allah, loto fini kase, madam fini malad, zanfan malad, sa enn kouma la, o Allah, non. Pey sa labous la. Li aksepte sa soufrans la. Li res trankil. Li dir, "Alhamdulillah", li pran pasians lor la. De la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Allah li dir, li lev depi so matla, apre sa tes la, prop de so bann pese, kouma zour ki so mama finn donn li nesans. Enn bout baba, kouma li vinn lor later, kouma li vinn lor later, ki pese li kapav inn fer la? Eski ena pese pou li? Pena pese. Enn dimoun ki Allah finn teste li, inn donn li enn maladi. Tann sa la, kan mo gagn bon nouvel, zanfan inn pase, dimoun la inn al fer tes disan, tou korek, alhamdulillah. Ki li pou dir? Alhamdulillah. Zanfan inn pase, alhamdulillah. Travay pe marse, alhamdulillah. Dime si linn touse par enn maladi, li kone linn gagn maladi grav, oubien ninport ki malad lapo ki li finn gagne, dan enn moman parey, li dir, "Alhamdulillah." Li pran pasians lor la, li aksepte dekre Allah lor la. Li kone Allah oule zis dibien pou li. Kan li ti an bonn sante, sa enn dibien pou li. Demin kan li malad, li kone fode sa enn dibien pou li, pou Allah donn li sa. Li nek kondisionn li koumsa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki Allah li dir, li lev prop depi so matla. Savedir kan linn fini refer, linn bien, li leve, li koumsi dire enn zanfan ki finn, so mama inn fek donn li nesans. Rabbul Alamin finn netway li de sa bann pese la. La ilaha illallah. Get kifer Rabbul Alamin li donn nou, bann ki ena iman, seki apel bann maladi. E hadith la kontigne. Mintnan, Rabbul Alamin, li dir, li adres li avek bann anz. Li dir bannla koumsa, mo finn retenir sa esklav la, e mo finn fer tes avek li. Allah dir, mo'nn retenir li. Mo'nn fer tes avek li. Allah finn teste li. E li dir nou koumsa, alor ekrir mem rekonpans pou li ki zot ti pe ekrir pou li avan sa, kan li ti an bonn sante. Sa personn la, kan li ti ankor an bonn sante, li ti enn personn dan lindi, zedi, li ti pe gard roza. Defwa, trwa fwa par semenn, li ti pe fer tahajjud. Toulezour, li ti pe lir enn sipara gramatin, enn sipara tanto. Sete enn personn ki zame li ti pe rat so sunanur ratiba. Toulezour li ti pe fer so bann sunanur ratiba. Toulezour apre namaz, apre li fer wazou, li fer de rakat namaz. Li ti pe met tou so bann sunna an pratik. Par semenn, li ti pe tir sadaqa. Arive, li kolaps, li malad ase, li pran lili. Enn zour, enn mwa, enn an, 10 an. Li pou kapav fer sa bann aksion la, sela? Li pou kapav? Li pa pou kapav. Parski sa leta ki li ete la, la, li kapav vinn atake, li kapav pe zis koz ek sign koumsa, li pa pe kapav bouz so lalang. Me avan, li ti pe amenn sa bann khayrat, sa bann bonn aksion la, wi ou non? Sa enn an ki linn malad, linn res lor lili la. Sa 2 an ki linn malad la, linn kapav amenn sa bann aksion la, non? Li pa'nn kapav. Sa leta ki li ete la, sa malad ki Allah finn donn li la. Alor, kouma ti pe ekrir parey, li kapav enn zour li pran matla, enn an, 2 an oubien 10 an, Allah kontign fer sa pou li. La ilaha illallah. Enn ki an bonn sante, li pe bizin amenn sa bann aksion la, wi ou non? Li pe bizin amenn bann aksion la. Me enn ki malad, li pa pe kapav fer sa aster. Allah ki fer, Allah konpanse li. To pa pe kapav aster, pa fer nanye, to ti pe fer avan, kontign pran ale twa. Sa, li pa pe kapav lir Koran aster. Sa Koran ki ti pe lir, ti pe marke pou li avan la, kontign mark parey, san li fer kiksoz. Sa bann sadaqa ki li ti pe tire depi so rises la, li pa pe kapav aster. Kas pe bizin al dan medsinn, sa rekonpans la kontign marse, li kontign gagn rekonpans sa sadaqa la. Sa bann tahajjud la ki li ti pe fer, li ti pe et rekonpanse par Allah, li pa kapav fer sa, rekonpans, sa tahajjud la kontign marse ale. Enn an, 2 an, 3 an, mem leres to lavi to lor lili, travay tigit, gagn boukou. Zis dan din Allah. Zis dan din Allah. Nou an bonn sante, nou dan lebodra, dime mo malad, si mo dan lebodra. Sa se din al-Islam. Sa se parmi bann rezon ki fer Allahu Jalla wa Ala, li finn swazir pou donn nou enn mizilman lamaladi. Pli bon ki sa, kouma nou dir, gate. Ki to al rod swisid twa? To pe al rod swisid twa, akoz to touse par tel, tel maladi. E nou, din fer nou kone to pa pou mor ni avan ni apre. Toultan nou finn dir, enn dimoun li kapav inn gagn kanser, enn dimoun li kapav inn gagn diabet. Li pe koumans gagn traka, atansion, sa maladi la pe amenn ver so lamor. Nou trouve kouma li sot sime, enn loto inn tap ar li, li mor dan aksidan. Li pe vey par isi, finalman kot inn mor? Lot kote. Kan, ki ler, ki zour, inn fini ekrir sa, frer. Wi, nou bizin pridan. Nou bizin pridan, me kan, ki zour, ki ler, ki mwa, inn fini dekrete sa. Inn fini dekrete sa. Take it easy, nek kondisionn mwa kouma mo din finn ansegn mwa. Lot rekonpans ki atase avek lamaladi ki Allah finn rezerve pou nou, se ke atraver bann malad, enn mizilman, li ena lespwar lor Allah ki lezour di Qiyama, li pou gagn gran rekonpans. Li pa pou gagn tou kalite rekonpans, non. Gran rekonpans. Savedir sa bann rekonpans la, li vinn dan dounia, osi bien li kontigne kan? Yawmul Qiyama. Enn personn, enn krwayan ki malad, li et rekonpanse dan dounia e li et rekonpanse Yawmul Qiyama. Zis nou pe gagn rekonpans dan dounia, sa mem boukou. Me selman Allah pa aret la, li. To kontign pran to rekonpans Yawmul Qiyama. Kontign pran to rekonpans lezour di Qiyama. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Yawaddu ahlul afiya yawmal qiyama." Bann ki ti an bonn sante, tann sa bien. Bann ki ti an bonn sante dan dounia. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, lezour di Qiyama, bannla pou swete, ki bann? Bann ki ti ena lasante, kare kare, krink, for, alhamdulillah, li pa'nn kone ki apel enn lafiev, li pa'nn kone ki apel enn pikir, li pa'nn kone ki apel antibiotik, li pa'nn konn sa bann zafer la, li. Sa bann dimoun la, lezour di Qiyama, bannla pou swete si selman ti koup zot lapo avek sizo. La ilaha illallah. Get ki zot pe swete la. Zot ti swete ki lezour di Qiyama, Rabbul Alamin, savedir bannla ti swete ki si selman ti koup zot lapo avek sizo, kan zot pou trouv rekonpans de bann ki Allah inn fer tes avek zot, seki bannla finn gagne. Bann dimoun ki an bonn sante, kan zot pou trouv rekonpans ki bann dimoun ki malad dan zot dounia, ki Allah finn donn zot la, sa bann ki an bonn sante la pou swete si ti kapav koup zot lapo avek sizo. La ilaha illallah. Ki rekonpans koumsa? Enn an bonn sante, li pe swete ki va dire, li ti dan plas bannla. Parski sa rekonpans la tro gran. Seki Allah finn rezerve pou bann dimoun, bann krwayan ki ti donn zot maladi dan zot vivan. La ilaha illallah. Rabbul Alamin, li fer sa bann anz la kontign not sa bann bonn rekonpans la pou nou. Li fer tou pou li rekonpans nou. Li fer nou leve depi sa matin la, prop depi sa bann pese la. Plis lezour di Qiyama, enn dan nou vivan, li ti kapav pe fer boufor mwa. E, ler tann twa to nek tink, tink, mem twa, to pa kav vinn enn tigit kouma mwa. Ler tann twa to nek fonk, fonk, mem twa, to pa kav vinn enn tigit kouma mwa, li pe santi enn tigit tro for. Atansion, to vinn sa dimoun ki pou rod koup twa sizo lezour di Qiyama la. Kan to get seki to pe dir tink, tink, fonk, fonk, la to fer boufor avek li la. Pa fer sa. Pa fer sa, atansion, li meyer ki twa opre d'Allah. To ena lasante, alhamdulillah. Lot la la, li anrime, li resterne, li ena sinizit, ki li ena, Allah ki'nn donn li sa. Fer dwa pou li. Fer dwa pou li. Me pa fer boufor avek sa dimoun la. Lot rekonpans ankor, seki atraver lamaladi, nou ena lespwar ki li Allah, li pou sap nou. Kouma nou dir, li pou batiaw nou de so pinision lezour di Qiyama. Mo enn personn ki dan mo vivan, Allah finn tous mwa par bann maladi, atraver sa nou ena lespwar ki Rabbul Alamin, li pou donn nou gran rekonpans lezour di Qiyama. Paralelman avek sa, mo ena lespwar ki lezour di Qiyama, selwi ki pou donn mwa gran rekonpans sa, se Allah, limem li pou epargne mwa, li pou sap mwa kont bann gran pinision. Ki prev? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Idha arada Allahu bi abdihi al-khayr." Li dir, kan Allah oule dibien pou so serviter, Allah kan oule dibien, sa se prinsip Allah. Kan li oule dibien pou so serviter, li prese pou pini li dan dounia. La ilaha illallah. Allah kontan, selman Allah pini li. Wi, sa se prinsip Allah. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan li Allah li oule lebien, khayr, pou so serviter, li fer vit pou li pini li dan dounia, e kan Allah oule lemal pou so serviter, li retenir li de li. Savedir pinision de so bann pese. Allah pa pini li. Allah pa pini li. Allah retenir li. Les li fil so lalinn. Me enn ki Allah kontan, Allah fer li pas par sa bann pinision la, pe netway limem la. Me enn selwi ki Allah pa kontan li, Allah oule lemal pou li, Allah retenir li, pa trap li lor sa bann pese la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, afin ki li donn li so pinision o konple le jour du Qiyama. La ilaha illallah. Li gagn lot kalite package li. Li pou al gagn tou kot sa, li pou gagn tou le jour du Qiyama. Kisannla? Pou enn selwi ki Allah oule lemal pou li. Pou enn selwi ki Allah oule lebien, Allah fini fer expiasion, fini fer li pey tou isi mem, pou ki Yawmul Qiyama, li dan lebo dra. Laba tou al fasil. Me kan enn serviter ki Allah pa le dibien pou li, Allah pa trap li so bann pese, les li. Li kontign fer, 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 li ale mem. Li pa pe gagn okenn pinision, li kontign fer, li ale mem. Kot li pou al pey tou la? Se ne ke le jour du Qiyama, Rabbul Alamin pou fer kwa avek li? Pou fer li pey sa pinision la o konple. La ilaha illallah. Ki nou dir, eski pa meyer nou gagn li isi ki laba? Eski pa meyer nou gagn li isi ki laba? Biensir. Donk, kouma nou pe dir, nou pa fer dwa nou touse par bann maler. Nou pa gagn drwa fer sa dwa la. Me, si demin nou arive touse par bann maler, par bann maladi, ki nou dir, Alhamdulillah. Alhamdulillah, nou pran pasians, nou aksepte dekre Allah, e insha Allah, nou pou trouve avek sa mindset la, avek sa latitid la, nou pou vinn enn personn ki pou et rekonpanse. Dan li malad mem, li pou et rekonpanse. Dan dounia, osi bien, li pou et rekonpanse ousa? Le jour du Qiyama par Allahu Jalla wa Ala. Kone tou seki nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, tou vre e tou pou pran plas par lapermision Allah. Nou fer dwa avek Allah ki Allah fer nou benefisie avek nou expoze e met an pratik, e nou fer dwa avek Allah ki tou letan li fer nou vinn enn personn ki nou kontign aprann konsernan so din, nou anrisi nou konesans. Atraver sa konesans la, sa pou ed nou pou zer bann sitiasion ki vinn dan nou lavi, ki li swa bann bon moman oubien bann move moman, bann moman fasil oubien difisil. Le moman ki enn mizilman li finn anrisi so konesans, li pou kone kouma li pou deal avek sa bann sitiasion la. Jazakumullahu khayra. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.